Yesu ndi wabwino. Kachiwiri somo nonse mpingo. We are excited to be here. Akazwanga ndine pamene tinalandira kuyitanidwa abusa anatilembera kuti bwere kuno. And zimene zikuchitika kuno simukudziwa zimene inuyo ambuye mmene akugwirisani ntchito maka kwathu kuno kuNkhoma Synod. Amen. Ndimoti mipingo yambiri sinthaso chifukwa we are learning a lot. Tikuphunzira zambiri kuchokera kunoko. Ifesi now morning devotion komanso evening. Komabe zimasiyana pang'ono chifukwa chotanzathu inu kuno mwakhala ngati mwapita chapo. Ndiye samarani chifukwa tikoza kukupitiraniso enafe. Hallelujah. Yes. Dzina langa ndine Weo Sakala. And akazwanga ndiawo. I'm still a young boy, 72 years old. Zaka 72, akazwanga 68. Kwa America kungochula zaka za mkazi. Ukhala mndende 2 years. Salola kuja. Unless mkazi uyo anene kuti mukhoza kuwauza anthu. Koma kuno kumalawi sinkhani imeneyo ya. Okay, so ineyo tifuna maka tithamange. Ndikudziwa kuti pa program pano mumakhala ni zambiri. Ifeyo sitichita zimenezo zimene mwanga ujeni so ndikuona kuna kuti nthawi ya mulaliki ikhala ngati kuti ndichepera kukomabe tichite chonchi chikoti ni zambiri zogawana. Yes, tipemphere. Atate Mulungu wathu chifukwa cha dzina la Yesu Kristu, inu amene munanena kuti pamene pasonkhana awiri atatu mu dzina lanu inunso mudzakhala nawo pomwepo. Lemekezekane chifukwa cha mpingo uno, abusa athu nditonse nkhosa chifukwa chake tilankhuleni mozama maka pamene tikuyamba limodzi kupita uku. Izi tapempha mu dzina la Yesu Kristu. Amen. Tikhala ngati tikuona chitsitsimutso cha zaka maka mmentalowa mu 2024. Nditsitsimutseni ambuye, titsitsimutseni kuti ndisakhale chimodzimodzi. Tili nawo mutu koma lero ndifuna tinenechi kodi Weo Sakala ndani, zinatani yeyo kuti mpaka pakamwa ziti haleluya zinatani. Chifukwa chake tifuna tione zimene zizi. Tsono anzanga ojambula inu mundikhululukira. Ineyo by profession ndine mulaliki komanso mphunzitsi. Ndiye apa mpabusa panoona kuti mpampani kwambiri mpabusa pano. Kuma ife timathamanga. Mwaona ndiye I don't know kaya mutani pamene papa. Chifukwa 1 ndine mphunzitsi ndinali kubunda college zaka 23. Mwachiona chokwe chinasalira chokwe. So tiye ndichite chonchi monga mphunzitsi timayamba ndi mafunso. Kumwamba ndikuti talosani kumwamba ndikuti kumwamba kuti ndikungati kumwamba tose pamodzi kumwamba ndikungati. Tsono ineyo sindichonga. Manebu yabwera muti. Yes, manebu ndi aja amachonga kuti tione kuti mwana wakhoza kapena walakwa. Tsono musasinthe tu. Tamvana kale kuti kumwamba ndikungati. Alright. 2 Korinto chapter 12. Ineyo ni makhanda ana sukulu kupikisana kusagula buku mwa mangu. Osati kuti 2 Korinto 12 kena kuchite ku index. Kuti upeze 2 Korinto 12 mangu 1 and 2. Amene wapeza ativerengere. 2 Korinto chapter 12 verse 1 and 2. Masomphenya apaulo. Ndimunga mthupi lake. Ndiyenera kudzitamandira kungakhale sikupindulika. Koma ndidzaza kuma. Hello? Yes. Koma ndidzaza kumasomphenya ndi mavumbulutso a Ambuye. Ndidziwa munthu wa mwa Khristu zitapita zaka 14 ngati mthupi, sindidziwa ngati kunja kwa thupi. Sindidziwa adziwa Mulungu. Yes. Anakwatulidwa wotereyo kunka naye kumwamba kwa chitatu. Kumwamba kwa chinga? Kwa chitatu. Kwa chingati? Kwa chitatu. Kumwamba ni kungati?
inu. That is why nanena kuti musasinthe answer. Poema mnati kumwamba ndikungati? Buku likuti kumwamba ndikungati? Yes, kumwamba ndikutatu. I have come here kuti ndikuuzeni izi. Kumwamba ndikutatu. Kumwamba koyamba ndikumene ndege mbalame zikuuluka. This is the first heaven. Ndikumwamba koyamba. Then kumwamba kwachiwiri mwezi ulichapomba mwezi. Then ndi nyenyezi. Then dzuwa. Up compartment imeneyo ndi kumwamba kwachiwiri. Kulibe mpweya umene timapuma uko. Timatu oxygen kulibe uko. Nadalitsika ine nali ku university ku Kenya. Mphunzitsi wathu ndi amene mabuku alemba kwambiri za iyeyi, professor wina wake anakakhala pa mwezi nthawi yayitali 2 months. Chimene nachitika ndikuti anatenga oxygen pano ya 2 months kukakhala ku mwezi kulibe oxygen. Then above that lusa pamenepo ndi kumwamba kwa number 3. Ino amene munapita ku skulu zakale monga zathu zija za masiku adzana tinene kabuku kena kale kati students companion kamene kakuti dzuwa kuchoka apo pa dziko lapansi kufika kumene dzuwa lili 93 million miles, 158 million kilometers. Koma kuchoka pamene pali mwezi kupita uko ni second heaven. Apa kunoko kuchoka pano mpaka kulekezera kunoko ndi first heaven. Third heaven kwawo kwatate watu kumene uko Lucifer angelo mulungu atalenga ambiri mpiri sitikudziwa namba. No, namba la munthu palibe amene anganene ngakhale computer singakuuze naye. Timamene 100 kuchoka pa 100,000, 1000, million, million, billion, billion, trillion, trillion, pentillion, pentillion, hexillion, hexillion zikupita. Palibe amene angadziwe namba. Koma pa angelo onse tunu ngati mulungu analenga koma okongola. Kamvani buku likati okongola. Full of beauty ana Lucifer. Mwini wacho kwa praise team. And wa ulemelelo. And tsono iyeyo ataona ndi ulemelelo umene anampasa ndi kukongola kwake mpaka buku likuti morning star. Anafuna abwere pafupi ndi achikulire. Akanadziwa sulu uko mpaka kunasokonekera. Ndiye pa angelo onse amene mulungu analenga buku likuti bwanji anatengapo 1/3, kutanthauza kuti pa angelo atatu amatengapo mmodzi. Atatu amatenga sulu ngati kuli hexillion ka 10 hexillion ndi kuti nayonso watengapo ena. Sono 1/3 si angelo ochepa. Ndiye amene analuza dzina lawonso si angelo ayi. Pano ndi machani ma demons. So kunali nkhondo uko ku third heaven. Ataluza Lucifer ndi anzake ndi anawapirikitsa watsakamira mu number 2, watsakamira mu heaven number 1, mpaka nadzabwera pa dziko lapansi pano. Uko kwa mulungu kumwamba ku third heaven kulibe ma demon, kulibe chimo, kulibe kena kalikonse. So ndi uko ndikumene kuli mulungu. Haleluya. Funso number 2. Tikamwalira tonse zonse zikatha wachita wati weruzira tonse wati weruza. Ife amene tinalandira Yesu tikakhala kuti kodi ndili mutchali chikabena ndili kuti tikhala kuti third heaven tikutero tonse tiyamba tukadasira anthu akulu munotu. Alright, iyayi kwa mwachita mwakhozabe. Tikhala uko kanthawi kochepa kwa basi sitikakhalitsa ku third heaven. Ku third heaven akakhala uko kenaka akatumiza chimoto mulungu. Chimoto kamvani kwa ine ndikati chimoto tili uko waweruza dziko lonse ndikuti Lucifer ndi ma demons ndi ena onse aja wapita pansi gehena ndi apo wapita uko. Tsono ife ukoko chifukwa choti iyeyo anali mu nambala pa dziko lapansi pano mu nambala 1 muno ni heaven number 2. Ife tili uko ndi akatumiza chimoto pamene pa 2 Petro 3 verse number 10 musavuti ndi chimoto chizapsereza mu nambala 2 purify, chizapsereza mu nambala 1 purify kadziko akantima nyumba timene wena mpingo ina nagawana tonse kunyeketsa tonse. After that new heaven mwamba watsopano dziko latsopano
kacha okhala ndipati pano koma dziko lake sili asakunamizeni wena kuti ani dziko lake sili ayi mugawana nyumba ndidzakhala nyumba isizo iyayi ndikuti pali mulungu abweretsa zake. Haleluya, zikumveka? Nambala 3 lero kuli mafunsotu. Nambala 3, Yesu anali pano. Yesu wabadwa, then anakhala pano zaka zingati muthupi? Yeah, 33, not 30, 33. Wena kuti 33 and a half, it doesn't matter. Suno anafa, tinamupha ifeyo, nakamugwirira kumanda kuja. Anakhala kwa masiku angati kumanda? Atatu. Lachitatu anatani? Kuti atauka anangopita straight kumwamba? Anadzionetsera miezi, masiku, zaka zingati? 40 days. Mundimvetse tu. 40 days imene ija. Thupi limene anati nalo lija, limene mudzakhale nalo, limene mudzakhale nalo. Akamati mulungu analenga munthu muchifaniziro chake, si nkhope tu ayi. Ayi. Mulungu safa. Inunso simudzafa. Ngakhale mnene kuti kwakuti kuli maliro, si maliro aja. Tulo, wagona tulo. Au kaso amene uja. So akhala nthupi monga lija nali ndi Yesu lija. So thupi limene lija silidzafa. Silidzafa konse. Ayi. Tikamati itendere ni thupi lijali. Kodi pachichewa palibe pachichewa. How do it in chichewa? My senses munthu anawo angati? 5. Pano pa isine grema mwachizirezire. Koma mukanzati mwauka kwa kufa. Ndizime my senses aja kuti feeling yonena kuti simuyiwala kanthu, ndiponso mumva ululu kapena kukoma, kuyang'ana aja zimene zidzaoneka bwino lomwe. Ndipo simudzayiwalapo kena kalikonse. Ayi ndithu. Ngakhale pa moyo wathu. Tsono mulungu zidzamuchitira ujeni kwambiri, tamverayi. Zaka pano 1000. Kumwamba ndi bwa kalendara ya kumwamba pano zaka 1000. Uko ndi bwanji? Siku limodzi. So mukadzati mwauka kwa kufa, mudzakhala ndi kalendara imeneyo. Zaka 1000 pano. Kwa mulungu ni 1 day. Ndi wina, mundati koma ndi anakhala zaka 90, wamwalira pa zaka 90. So okay, tione simple proportion. 1000 years ni 1 day. Zaka 90 ndi bwa si 2 minutes imene hii. Ndiye munthu pa 2 minutes ungayiwale zimene wachita. Udzanena zonse zimene wachita pa 90 years. Chifukwa ndi kwa mulungu ni 2 minutes. Zakhala ngati 2 minutes. Nanje 35 years wamwalira munthu the seconds. That's why aliyesa dzanena yekha mulandu wake pa minutes, 2 minutes, pa zaka 90, pa zaka ini ungoona ngati zaka zambiri. Kwa mulungu that's nothing. Chikuti zaendera kalendara iti iyo zikumveka koma. Tsono ataluka Yesu, atadalikira nkupita kumwamba, wapita. Abweranso Yesu. Abweranso. Abwera kangati? Abwera kangati? Mmenyana tu muno. Osati kachiwiri yayi. Ndikuti mmene wapita anali pano. Wafa. Wazionetsera masiku 40. Kena kana anadikira mpaka uyo wapita. Ndikuti kodi abweranso? Abwera kangati? Muno kamodzi, kawiri kamodzi. So zonsezi zitiphunzira Musa Jombe. Tiphunzira zonsezi tione. Abwera. Koma kubwera kwake abwera kawiri. Koyamba ayima mulengalenga mkwatulo. Atati kwatula. Kenaka adzaonekera kudzaweruza vapanowa ndiwena kuti awaponye ku Hade. Ifeyo tizakhala payi. Izo tikufuna chite ujeni. Tsono awo ndikunduletsa pamene mukuwerenga. Lero tiyeni pamene tikuchita introduction. Luka 15. Tsono mwaona tu chifukwa ife ndife azilaliki. Tsono aka kanali ka supu. Mwaona? Tsono supu yokhayo yatenga mwaona I have only now 20 minutes. Yeah. So Luka 15 8 to 10. Mukachoka hapo pitani ku machitidwe atumwi 7. Machitidwe atumwi 7. Verse muyamba ya 54 mpaka mmalize pamene. Tono ine langa mchingerezi ndiye muziwerengatu. Yeah.
Luka, yes. Chapter 15. Yes. Yambire verse 8 to 10. Verse 8 mpaka na 10. Yes. So landala kapena mkazi wanji ali nazo ndalama za siliva 10 ngati itayika imodzi sayasanyale nasesa nyumba yake nafunafuna chisamaliro kufikira akayipeza. Ndipo mmene ayipeza amema abwenzi ake ndi anansi ake nanena, kondwerani ndi ine chifukwa ndinapeza ndalama ndidatayayo. Chomwecho ndinena kwa inu, kuli chimwemwe pamaso pa angelo a Mulungu chifukwa cha munthu wochimwa mmodzi amene atembenuka mtima. Amen. Machitidwe atumwi 7. Machitidwe atumwi chapter 7. Kuyamba ndime 54 ngomalizani. Kuyambira verse 54. Yeah. Akuti koma pakumva izi analaswa mtima nankukutira mano, koma iye pokhala wodzala ndi Mzimu Woyera anapenyetsetsa kumwamba naona ulemerero wa Mulungu ndi Yesu ali kuyimirira pa dzanja lamanja la Mulungu nati, taonani ndipenya mwamba motseguka ndi Mwana wa Munthu ali kuyimirira pa dzanja lamanja la Mulungu. Koma anafuwula ndi mawu akulu natseka m'makutu mwawo namgumukira iye ndi mtima umodzi. Ndipo anamtaya kunja kwa mudzi namponya miyala, ndipo mbonizo zinayika zovala zawo pa mapazi a mnyamata dzina lake Saulo. Verse 59. Ndipo anamponya miyala Stefano ali kuyitana Ambuye ndi kunena, Ambuye Yesu landirani mzimu wanga. Ndipo mmene anagwada pansi anafuwula ndi mawu akulu, Ambuye musawayikire iwo tchimo ili. Ndipo mmene adanena ichi anagona tulo. Amen. Amen. Ndifuna mmene tikuyamba, tamvetserani. Ndifuna mmene tikuyamba mulingalire za moyo wanu. Tiye tilingalire za moyo wathu. Moyo wanu uli nkuseri kwake. Moyo uli nkuseri kwake. Tsono kuseri ku mipingo ndi iwiri yokha. Pano mipingo simungadziwe kuti ndi ingati. Aya, Calvary Family, Living Waters, Living Stone yasino, Nkoma, chani. Ndipo ikadabadwa mipingo. Akangoti wayambana ku festival kwina kwa aliyesa ukayamba wake mpingo. It doesn't matter. Achite mipingo yo. Pano, koma nkuti moyo uli nkuseri kwake moyo wanu. So kuseri ku mpingo ndi ingati? Ndipo nafunso limene sakakufunsani kuti paziko lapansi mapemphera mpingo wanje, hayi funso limene silikakhalapo. Hayi. A Yesu uku, opanda Yesu ukhani yata. Iye amene ali ndi mwana ali nawo moyo. Amene alibe mwana wa Mulungu alibenso chani? Mipingo ndi iwiri yokha basi. Chimene tizilimbirana Yesu. Tizilimbirana Yesu. Zikumveka koma apa mayi uyu wataya ndalama. Wataya ndalama. So neneyo monga mphunzitsi. Kuti ndalama imene natayikira kuti? Inu chinthu chotayikira mu nyumba chimavuta kufuna kwake. Chikukudziwa chili muti mu nyumba muno. Takhala ise ku 47 kwa anthu olemera. Takhala zaka zambiri kumene kuchi. Inu kule anthu olemera. Ma business yawo ku Dubai, South Africa, kaya kwakuti au kachita zimene zonse. So taganizira ni masiku adzana. Pamene timachita kudula ticket siza masiku ano zapa iyi ticket. Kuma zakale zija timachita kudula ticket ya ndege kupita ku Dubai. Ndi amafuna 2 weeks. Isanachita wakuchita kale book ndege. So ukudziwa kuti mala ndikupita ku Dubai ukaona. Kwa kujangana tikiti yosaoneka. Tikiti ndi makata ni tikiti. Tikiti yosa umakudziwa ini mutimo. Kodi zingakhale zanzeru kukalengeza pa zodiac kuti ine tikiti yanga yasowa.
chonde amene angaipeze nimpasa 200,000 zingamveke. Koma tikiti imene nukaza kuti yatayikira mnyumba mwanga zingaveke zimene zozo angalengeze nyumba zodiac. No, chinthu chotayikira mnyumba chovuta kufuna. I don't know how I can communicate to you guys. Ndikunena za ineyo, dzina langa ndine wewe Sakala. Wotayika anatayikira mnyumba ya Mulungu. Siku inayi nali momwemo mnyumba osamudziwa Yesu zaka zambiri. I know ndine wochimwa. Kwa mwachitapo chani? Kafusani we nafe zimene tachita. Ndiyamika Mulungu mwachikonzero chake mmene amayitanira anthu mosiyana-siyana. Ndicho chifukwa nimatanganidwa kupita ineyo tusiniralikira cha matauni mona. Nimapita mmamidzi. Ndimakhani zovala amene ali zovala zimene sagwirisa ntchito. Zimene ino mukuona kuti chisimuvaravara. Ndimuda ino tapita numamidzi mukaone umphawi lumamidzi. Ndiye nimatenga mapakiti ndikalole. Ndimakalalikira kumakhala 3,000 ntayima pachulu. Nkufura kuti anthu adziwane ndi Yesu. Sono amadziwana mmamidzi muja kuti ine ndine osauka koma mzangaso uyu ayayaya. Amabwera kudzalandira Yesu ina ndito akula matako pa mtunda. Which Jesus is this? Yesu wake ndi uti. Ndiye timanena kuti anthu amene timapasaso thandizo la kuthupi. Apa mablankete, apa zovala, apa sapato, chilaini anthu 300 adzatenge mmodzi-mmodzi. Ndiye nalakwa poyamba nimapasa mafumu galani. Mafumu amagulisaso. Amapasa chibere wawo basi. Akuti asakala zinthu kulosi zili bwino. Ndiye pano nimagawaneka. Wakale payemba amalemba na mayina. Ndiye nimaitana uje. Tatenge kakufuna blankete. Uje ariyayi amene ali bwino ni mbale wa mfumu basi zinakaa kuchosa zina. Hallelujah. Tifuna tithandize bana. Barandira Yesu. Sura chiwiri lonse nimapita mmamidzi. Ma Bible study takhazikitsa ma Bible study angakule bwanji mamwe wa uzima wathu. Nini kuti kaya muli chali chakuti Africa International kaya chali izi zinofuna mudziwane ndi Yesu. Kuchali chikwanu khalani komweko. Koma nifuna mudziwane ndi ndani? Basi. Mukule pamoyo wa uzimu. Ndizimene zimachitika nsono mukakhala nima zina zovala simugwiritsa ntchito. Ati patseni. Zana tinali kumaula prison mpaka kachere prison. Kukagawa zovala nkulalikira kumeneko. Ndiyo ntchito yanga yayi. So tamvani. Nikuti izi tamvani Mulungu chimene amachita. Ngati panali munthu osokonekera koma wewe Sakala. Kubunda nanti tutumula osati njingata masiku ano muli chachikulu chicha. Ninali ku school ku Holland. Ndikwina huko. Musawone maphunziro. Nali ku university kaya ku Reading kaya uku sakaona degree yayi. Akaona Yesu. Osazoda ya kaya uli ndi chuma uli hokara izinzabati. Ngati akaona hokara uku. Hayi. Iye amene ali ndi mwana ali nawo chani? Amene alibe mwana wa Mulungu alibenso chani? Nkhani yatha. Zanu za chuma za maphunziro za izi ni zabano izi. Koma iweyo ngati ufuna ukhala olemera ngakhale wosaukitsitsa pano khala ndi Yesu. Ndipo ukoko iwe ndaenda maiko ine ndayika mayamba dziko lapansi. Konseku chinthu chawo ndi chimodzi. President akamabwera kumakhala masaidini anamva ndi nzeru imene Mulungu anangobenswako pang'ono kumwamba nkupereka pa dziko lapansi kuti mutsogolera akamabwera. Koma kuzikhala masaidini zija mpang'ono zimene mukanati muone munthu amene pano analibe nyumba amamuthamangisa rent ali ndi Yesu. Tsono wamwalira mwa Yesu mukanati maso atsaguke tione masaidini kumwamba kuti akupita kwawo. Inu mukanakhumbira tenganiso ine kukhumbira imfa. Hallelujah. Koma tiye ntivite ichi. Ndinali wosokonekera. Ndinali wanteu. Woleza soni ngati kulezera nachepetsa koma wokhathira. Kodi chiyo chimene chimazika kuno kuujene. Ngati panali wokhathira koma wewe Sakala. Ndimazalandira ndalama kuno. Koma zonse nkuthera ku Devil Street kucha. Nkuyenda wapansi ku Bunda College. No ndalama. Koma Sunday msondipitirire yes. Nimaimba nawo. Ndipo tapita nikubunda ambiri alibe mano. Chifukwa nimagawa osati masevera. Ichi tapita ni mukamve kuti kodi chikondani chimtutumula ndi chovala panani mbuto amigo. Wina akangoti wayambana ndi amigo. Koma alimbe amene yoyo.
chifukwa ni machaya usati masema anthu alibe mano wambiri chifukwa ndi chani vayambana ndi kuma Sunday msondipitirire Yesu wake wote ndikuti ndasintha atsikana zimayi nikati 100 nachepetsa kwambiri akazi wangali apo sinchita manyazi nafunsa kulikodi ndikati ofendedali ngati wina ambuye angamukhuze chomwe cha testimony yanu go ahead ndikuti ndasintha ndipo kukanakhala mukuti HIV ikanakhala kuti ili masiku kanaweruka kale kale si mwezi ndilipo ayi ziko moya bwera posachedwa koma ndasintha zimayi ni zimenezozo tsono akazi wanga wakuti kumane ndimaphunzitsa ku veterinary kumikorongwe uko tsono ndili kumene kuiwana ku Blantyre Teachers College ndaphunzitsa mina national retire ndinaita na SCOM anabwera ndimasiku amenewo 1976 75 ndibafika ndimasiku amenewo kunali mafuta kupula amene amadzora tsono sisi ili amaucha nthawi zina ndi mwana wotentha sisi kunalibeza masiku ano isiya ndiwa paka mafuta kudula kumaso manguti mbuu ngati miliki sikono timati pons so nana kula pons nkupaka kumaso kuti mbuu ngati miliki sikono so nofeyo timakonda umbuu ndiye mene umakondawo nikuti ako not knowing osadziwa kuti mzanga anaziwana ni Yesu kale analandira Yesu kusalima secondary school muskomo 1973 takumana 1975 76 ndikumfuka kuimba hai hili ya 1974 chitabwa huko ine yako ndiye ngati panali munthu wopanda mantha zinanake ni wewe Sakala sinchita mantha atsikana ngati muli muno anyamata toma kufunani koma ndikufuna ndikuuzeni anyamata ambiri ndi wamantha kwa basi kuda kuchena approach naje masuku ati muli ni WhatsApp ati mtsikana wali hapa basi I love you but uyo osangomuza papa koma nkuti ngati pani munthu wopanda mantha wealth nangopita kwa iye my name is wealth Sakala akundiyangana mmaso my name is wealth Sakala iweyo kuti ukhale mai wa ana athu I can be very happy ugeza bwanji ichete muti chani if you can be the mother to our children I'll be very happy ukuti bwanji weyo iyo kuti inu mundidziwa inu mundidziwa inu kuti I can be very happy kuti iweyo ndine tikhale ngati husband and wife ndi anakana ndapita konso kachiwiri ndakamulondola ku TTC wakana ndapita kachitatu wakana ine iya uliweka mmalayi muno khala ni matama ngaso ndiwena so ndasiya kuja ku mikorongwe ndabwera ku Bunda College vandita ndapeza ntchito ku Bunda so nuphunza ku Bunda iye wamaliza TTC wamtumiza pa mitundu tuna ine usamdziwa ayayi ndikhala sunaifarm manager pa Bunda nkuku sosi tinali nkuku sati 6,000 timagesa Chancer College timagesa Polytechnic so farm manager ineyo ndiye pamene pachitili pa farm ndiye manager ndiye nikuyenda kuti ndikagule ndiwo msika wa mitundu kamkazi ka pesa koma ponzi ndipo inu miliki sikono ija lero wameta koma inu haleluya Yesu ndi wabwino nthawi zonse kanthu kali nyengo tsuno wafika tswana ndizindikira ndiwo uli bwanji Mr. Sakala mwanikumbukira somene wacheneramu ndani mwamuna ngane kuti hayi sinakumbukire mwamuna amene yoyo masewerete ine kuti yes koma dzina ndikunama koma dzina akuti verini kumikorongwe ndezayambikaso kupita iwe mwakuti kumufusira kuti mwakuti akukana kumfusira ine kuti akuganiza tikadali kumikorongwe sakudziwa kuti ndine bwana ku Bunda wakuti ndine farm manager ameneyo koma aone so ndalephera ineyo kuti iyeyo ndimichite convince koma sono zilankhule ndi nkhuku ino pana vinkhuku va mikorongwe ninakuti anyamata sankhaniza chikulu kompiri chikondalankhula ndalephera so zikalankhule ndi nkhuku mmalo mwanga ndiye napa chinkhuku nkapereka kuja isi nampeze kunapeza kamtsikana amaya kuti aya wachokapo ndiwo iyi madzati Sakala ku Bunda
kuti akaphika chinkhuku chija tsono akamadya chinkhuku chizina kuti I love you, I love you, I love you. Nkhuku izilankhula nkhuku yapita nkhuku yoyamba, yapita yachiwiri, yapita yachitatu, ine nkhuku zikutha kumfunzira akukanabe koma nkhuku akulandira nano uyali aba iwe tanena munadya nkhuku zingati munandiyera nkhuku ino anadya nkhuku 6 uyu koma mwachisomo ninaona kuti anthu akuti simungamutha amene uja ni born again, simumutha ine nasintha plan mwapabunda CCP every Sunday chikwa maphunza kwapasa nkhondo kuti timachani mpingo uja kuti kwapasa nkhondo nsambe ndi every Sunday nimapemphera kuti sambe CCP kuti aone ngati nini mkhristu nimakhapo uonekera nikangotuluka make sure ndampatsa moni ngwera kuti komene Yohane 3:16 are ineso pang'ono mpaka nadzaona namizera kuti munthu wini wopempherade wavomera akanadziwa kuti ndani uyu tsiku limene anavomera nali pa mitundu kunachezera pamene paja tikuvina masiku amene kuli nyako mpaka pansi. Haleluya. Tamugwedeza kuti kodi ukumva iwe mugwedeze msakoyo. Amigo anasangalala. Tsono ine ninawopa amene yu anditulukira akanditulukira asintha maganizo. Nthawi yomweyo nathamanga kumudzi wawo kwemba ngwene ineso chakomweko ndapeza mkazi tiyeni msanga ng'ombe zapita 5 basi 3 months tili pa church tikumanga ukwati asakhale ndimpata kuti azinichita kuti aone kuti kodi ndani ameneyo akulonjeza ngati ino abusa manena kuti ubwerezepo zimene kunena ine ngati anali mawu yanga ngati anali abusa anali nibwerezepo zimene akunena iwo ningalephere na munthu nali ku university kungobwereza mawu ya abusa ati unene kuti ine wewe Sakala nikuti koma kunidziwa aba ndakhala ku Holland ku university kwakuti ku university chakuti kwangobwerezapo mawu zinganilephere ku ndikusinamwe ati unene kuti ine wewe Sakala ndikutenga iwe vereni kutenga iwe koma kanadziwa ukwati ndi mutima apa pamachitika maukwati koma nkuti ukwati ndi chani mtima takadapita kuchoka tachoka kumudzi tapita kubunda nkhumba ndi nkhumba ngakhale muitsuke muicha modani ibweraso kuti ka 2 weeks ndachita ka break osamwa isati makeke kudya ndingwanga towawa ndikumbukira nzanga kuna njiri kubara kwakuti pang'ono ndayamba kuvanamiza tinani meeting yayikuledzera wadziwa kuti ndakwati wani chidakwa ndipo ndimamutibula uyu ngati mankhwala kuchipatala mama sana madzulo chikwana yonso ndimafuna ayambe mowa ndadzamuphwanyira botolo apapa kuti ayambe mowa koma makala ndipo ndi mamwa wandipezerera ndakazi kunipezerera ndakazi kuti ndagona uko ndagona kwina uko kukaona ino kodi chikondi chotani kuti andikhululukire chotere itamvani izi ndikufuna ndinene ndi ichi kuli mulungu kumwamba ngati wakuyitana imva kuyitana kwake tsono ndavuta zaka zambiri kenaka nadzatopa analowa mugawo ndikulankhula ndi inuyo mwina muli ndi mwana amene satheka mwana wachamba kwambiri ndikulankhula ndi inuyo amuna wanu akazi anu wina wacho kachibale kaya ndiwosochera ndikuti yankho lili ndi inuyo lili pamawondo uyu anakawa anandaka gawo fasting kusala zakudya 5 days kamwana kanchito anakatulusa mwenye kuliwe khala pa off siku imene mamasulalo chikwa maona kuti asauone mwana zimene ndichite ndiye mwana wamtulusa ali pa fasting ine ndili kubala uko nyako ndikuvina amigo mwishauri yako uko tikuvina not knowing mzanga ali pa fasting anagadamira kumwamba akuti wandi uzatatembenuka mtima akuti ambuye nzeru yonse kumwamba ndi yako pa nzeru yomwangobenthera ko pang'ono nkupereka kwa munthu ndi nzeru yopatsidwa munthu amapanga magari moto amapanga mawireless gari moto ikawonongeka amayikonza imatani imayendanso wireless ikawonongeka amayikonza imataniso
mungalephere kumukonza mwamuna akulira, mungalephere kumukonza mwamuna wanga kuti akhale monga inu mukufunira. Inu, there is God in heaven. Ndikuti kumwamba kuli Mulungu. Mwana wanu uja, don't argue. Pa Chingerezi kuti isosceles, I don't know how to tell you. Isosceles triangle, marked triangle. Pamwamba pali Mulungu, apa ni base angles. So we verini ndiwe kuti apa asanga ni wina apa ni mpweteka. Koma yeyu amachita argue ndi Mulungu kuchita argue ndi ndewe yata. So chimene chitika ndi ichi atamvana bali. Pa 14 September 1983 pano paine zaka zikanakhala 40 ndili mu Gahena. Koma chisomo kuphatikizapo chisomo chenzake ndinali chibwezi kubala ndipo chibwezi chimene machikoti ndipo wandithera ndalama amene kuti dzinake ndipo mpaka pano zina ndikadamu kodi ali muno Joyce timati Joyce muli Joyce muno no Joyce wandithera ndalama nikangolandira zimapita kwa Joyce kubala kale amamanga bala ndimata mabala kero siza masuku ano zotalesa magona kumachita rent no sono amene nimamukonda nikangolandira sala imapita kwa iye. Koma nthawi imene yoyo pa 14 September tapita kulumu kwake tachita zathu tabwerako ndampasa ndalama zambiri ndiye ndikuvina kumene mubala so ndagula mowa ndikumudini Joyce panangopita mwina 15-20 minutes Joyce ali kuti ali watengana so ndi wina awapita kuti akuti kunyumba ndachoka komwe kuposa chedwa. So you know ngasiti membata kuti jamachita kamsumari kuti ndawapezerera inu wosadziwa kuti chimunthu champhamvu kuposa inu chinangomanga iwe uyu si mkazi wako ni baragero kuniponda kuti zipyera kumsana ataye ni mamenya koma chino dzimu osati mwa masewera sono mmene mabwerera kuti ndikubwerera panjira nachita ngozi chisoti unyenyeka ndinali muchipatala ine koma ina kuti 5 days ina kuti 3 days ina kuti 2 days makolo kuchoka kumzimba kubwera ngati iwe unafapo muno undivomereza koma ngati simunafepo imvani mudzafa koma ndikuchenjezereni kufa kopanda Yesu monga mmene zinakhalikira ineyo ndi mafa without Jesus abale ngakhale musinzina 100 times simudima kumakhala mudima woopsa wogwirika so makutu mutinata kandi tichani ndikupita kuti koma abale kamvani kwa ine usachite izi za ukwati ndi pano kulibe ukwati tuku mwana wanga husband and wife ni pano iweyo chipulumutso ndi weka chita ikoso weka malinga pamene wagwira ngati mwamuna wako akuchita zake amama gwirani Yesu zimthera yekha uko ndikuti ngati mkazi wanu ndi wanjomba abambo gwirani Yesu ngati mwana mwamuuza za Yesu sakumva inuyo ndikuti gwirani Yesu zimthera yekha uku kulibe kuti mwana wanga uko mwana wanga nkuti zoti mkazi wanga mkazi wanga nali pani makolana muka kubanka kuna ndalama ya chani degree ni chani pochoka twatwa ni chani so kuseri kutu siri na mvepo kubula kumene anthu amabula kulira ino akamati Gahena iwe moto ulipo mitundu itatu ndabwera tukudza kuuzanizi moto ulipo mitundu ingati itatu pali moto umene mkusonga nkhuni umayaka mpaka ochera njerwa uvuni mpaka njerwa ija kufira ndi moto ngati umene uja that's just ndikuti kamacheso kakugwera pamasana moto njani uwu ni moto wa nambara 1 but moto wa nambara 2 maweldara akamauchera mawindo kuti kudula chitsulo gas moto umene umasungunula chitsulo ndi wa nambara 2 pali moto wina wa nambara 3 umene Mulungu wako iwe nkuti ngati wina angafe kopanda Yesu sindikuopsezana kumene zoona izi usachitire dala zimenezi chizisa kuchedwetsi zapano nkuti moyo wako uli kuseriko sudzafa it will be forever muyaya tsono kuseriko mipingo yake ndi iwiri ngati wafa kopanda Yesu anakumba
Mulungu anakwiya kumwamba uko, anakutumula, anakumba chidzenje chopanda malekezero, bottomless pit, dzina lake Gehena. Kumeneko akaponyemo Satana ndi amitenga mademons. Sono iweyo ngati ukuvomeza ndi iyeyo akatibwimule kumodzi, akatizimulira kumodzi, kukaya kuti Karulo na chivuati kutibira Karulo kabisala kuchisamba tibwira kumodzi. Sono iwe moto usiwa iweyo koma ndikuti uchokeko. Chivumbuluso 20 tegurani ndime 10 tione moto timalize mthawi yatha I think. Oh, 6 o'clock already. Oh my goodness. No, verse ya 10 basi werenga nditseke. Sorry, abusa pepani ifeyo ndifazilaliki. Sono kalita jega jamani kalinga dule bwanji kuti amini penato no. Verse ya 10 yoka. Verse 10. Verse 10. Verse 9 akuti ndipo anakwera. Verse 10. Oh, verse 10. Yes. Verse 10 akuti ndipo mdierekezi wakuwasokeretsa anaponyedwa mnyanja ya moto ndi sufule. Kumeneko kulinso chilombocho ndi mneneri wonyengayo, ndipo adzazunzidwa usana ndi usiku ku nthawi za nthawi. Moto umene ndikunena ndi wa sulfure, sulfur. Abale tikamati sulfur, sulfure kumachoko sulfuric acid, si moto wamasewera. Kapita nikubunda kuti zimadramu za sulfur kwangoti zopingo kugwera pa nthaka mmene mthaka imabwata. So mchinyanja chini moto umene wo ndi muzika kubwata nthawi yotani muyaya osachokako suzafa hai ndipo udzakumbukira kunja kumsonkhamanja pachapa nkanapulumuka ndipo kakutumula pemphero lomveka koma chisomo kulibe. Nthawi ndi iti ino kuti ukachita kuchire kuti Ambuye ine chipulumuso si charity, chipulumuso si ubatizo, chipulumuso si ukaristiya kapena mgonero, chipulumuso nkuzitsutsa nkati ndine wochimwa ndipo mphoto yake ya uchimo ndi chani koma kwa ine chipulumuso chilipo chili mwa Yesu. Atate lovani mumutima mwanga pamtanda paja anthu atatu, uyu Yesu pakati wina uyu sono uyu iwa ngati ndi mwana wa Mulungu ndipulumutse weka upulumutsenso ife. Yesu anayankha hayi sanayankhe. Chinayankha icha uku chiyamigo china chiyamigo ichi chikuti iwe ndi ine ndife otani koma uyu sanachimwa. Sono uja anamukhomerera akanaloza kuti iwe ndi ine ngati nangasana mukhomerera koma ine sana nikhomerera asoni kuti iwe ndi ine ndife ochimwa koma uyu koma uja mwina machira ndi mutu iwe ndi ine ndife ochimwa koma uyu sanachimwa. Kenaka kuti lero Ambuye munikumbukire iye watsegula mtima wake pamene mubweraso muulemerero wanga. Yesu anati maba chipulumuso ndi lero ukangozitsutsa nkumuyitana Yesu khani ya inunso zitsutseni pamene muli. Tiye tonse tiyimirire. Ndifuna pamene mukuganizira kwachitika zitsitsimutso mutchali chimuno ambiri wa ife tamudziwa Yesu koma iweyo pamene ulipo ngati ufuna kuti Ambuye Yesu inenso lembani dzina langa m'buku lanu la moyo sunachedwe nthawi ndi ino imene unena kuti Ambuye ndikuti ineyo ndathamanga ndazimayi ndipo ndinali wandewu koma zonse zakale zatani zapita akukhululukira Yesu ngakhale kuyambira lero zako zikhala bwino. Ndipo ngati ndi choncho unditsatire pa pemphero ili. Tiye ndipemphere kuti Atate Mulungu wanga ndatsutsika ndazindikira ndine ochimwa mphoto yake ya uchimo ndi imfa koma kwa ine chipulumutso chilipo chili mwa inu Yesu. Chifukwa chake nditsagula mtima wanga ndikuyitanani Yesu lowani mu mtima mwanga mkhululukireni machimo anga lembani dzina langa mu buku lanu la moyo kuti kuyambira lero ndikhale mwana wanu dzina la Yesu Khristu amen. Ndipemphera neka. Atate Mulungu wathu inu munanena kuti ndinu moyo ndipo moyo wochuluka. Chifukwa chake
timabatizana ndi madzi pano pa dziko lapansi, koma ndinu nokha amene mumabatiza ndi mphamvu ya Mzimu Woyera. Mzimu Woyera tsikani kwa iwo amene adzitsutsa mkati kuti mumabatize iwo ndi mphamvu yochokera kumwamba kuti akuzindikireni. Inu Mzimu Woyera ndiye mphunzitsi wamkulu. Chitani ichi kuwachenjeza, makamaka kuwalimbikitsa pa moyo umene mpaka mudzanene kuti wachita bwino mwana wanga, lowa mu ulemerero wa Tate wako. Pamenepo kudzakhala nthungululu mukuvina chifukwa cha tsiku la lero pamene asankha inu kukhala mbuye ndi mpulumutsi wawo, mu dzina la Yesu Khristu tiyenditi amen. Mmanja mwa Yesu, mmanja mwa Yesu, mmanja mwa Yesu, tiyendikhala.